Kwiindaba zethu emininje izinga lengqesho kwicandelo lemisebenzi nezakhono ezikhethekileyo linyukile kwikoti yesibini nangona zingekabikho ntle izinto ngokupheleleyo kwingqesho yelizwe. The first phase deals with the removal of the executive mayor. Then we are going back to the drawing board with the national leadership. Yenze eTshwane ithi nengqiniseko yokuba usodolophu waseTshwane uSilius Brink uyaphuma kwesi sikhundla xa kubanjwe intlanganiso yebhunga namhlanje. Egameni lonondaba belijelo ndiyanibhodisa mawethu ndingaphosisanga maseko mandikhawule ndiwarhuqa. Izinga lengqesho kwicandelo lemisebenzi nezakhono ezikhethekileyo linyukile kwikoti yesibini nangona zingekabikho ntle izinto ngokupheleleyo kwingqesho yelizwe. Ingxelo yeState SA yekoti yesibini ejongene nemiba yengqesho kweli candelo ibonisa ukuba ingqesho yenyuke nge-42,000 okanye 0.4% kwikoti yesibini xa kuthelekiswa nenyanga ezintathu zokuqala kulo nyaka. Le arhente yenkcukacha manani ithi okukonyuka kwezinga lengqesho kudalwe kukwanda kwecandelo lenkonzo zoluntu. Lehlili izinga lengqesho kwicandelo lemveliso ezoshishino kwezothutho kurhwebo nakulwakhiwo. Izinga lengqesho jikelele lehle ngo-144,000 okanye ngo-1.3%, ukanti imisebenzi esisigxina nayo yehlile ngethuba imisebenzi yesingxungxo inyukile. Imivuzo inyuke ngo-36.8 billion phakathi koJuni ka-2023 noJuni ka-2024, ukanti uqoqosho kwisiqingatha sokuqala sonyaka lutsale nzima ngenxa yemingeni eliqela nequka ukungabi nathemba kwabatyali zimali kweli lizwe. Yenzi kwingingqi yaseTshwane ithi usodolophu waseTshwane uMnumzana Silius Brink uyaphuma kwesi sikhundla. Lo mbutho uthi uza kuhlabela mgama nokuthi ithatha isindululo sokuphelelwa lithemba ngakuBrink kwintlanganiso yebhunga namhlanje. Yenzi ithi ifumene kundlunkulu wayo imvume yokuqhuba nelinyathelo. Libonakala limfiliba ikamva likasodolophu waseTshwane uSilius Brink nanjengoko amaqela ezopolitiko elungiselela inyathelo lokumguzula kwesi sikhundla. I-ANC ifake isicelo senyathelo elitsha ngakuBrink kulandela ukusirhoxisa ngoJulayi. Lo mbutho uthi ngaphandle kwamathandabuzo bayamkhupha uBrink. The first phase deals with the removal of the executive mayor. Then we are going back to the drawing board with the national leadership. The national leadership is going to babysit this process because we are speaking of a capital city. We are not speaking of any other municipality somewhere. We are speaking of a capital city. So even the type of leadership that is going to be afforded the space to lead, it's going to be of high quality. Ziyakhuba imboniswano phakathi kwamaqela ngelinyathelo nanjengoko iDA ilwela ukulugcina ulawulo lwesisixeko singundlunkulu welizwe. Inkokheli ye-Action SA Herman Mashaba uthi iDA ayizukuyifumana inkxaso yabo kwelinyathelo. We took this decision after ADA tried to step us at the back, and when the ANC approached us, we said, let us talk, we are ready to talk, but we obviously requested them to give us a chance to run our review process, which we ran professionally, and we've now, as Action SA, got the mandate to cut this relationship with the DA. Inyathelo lantlandlolo lathinteleka emva kokuba iDemocratic Alliance yabhenela kwinkundla yamatyala ukuthintela ukudediswa kukaBrink kwesi sikhundla. Kulindleke ube phambili lo mba kwintlanganiso yebhunga namhlanje. Inkampani ye-medical aid yabasebenzi bakwarhulumente iGEMS ibambe inkomfa yeentsuku ezimbini eKapa ukuqala namhlanje. Kwimnye yemiba eza kuxovulwa kule nkomfa ngumba utshisa ibunzi weinshorensi yezempilo kazwelonke iNational Health Insurance ngokulwamakhumsha. Intatheli yethu Lulama Matya ungamehlo neendlebe zethu kule nkomfa. Yindibano yaminyaka le ye-medical aid yabasebenzi bakwarhulumente eyaziwa ngokuba yiGEMS. Le ndibano ibanjwe apha eKapa iqwalasela imiba eliqela ingakumbi ukufikeleleka komntu wonke kwicandelo lezempilo. Siyayazi into yobana apha eMzantsi Afrika mabini amacandelo ezempilo, elikawonke wonke neliphantsi korhulumente necandelo labucala, nelo candelo elibonelela igcuntswana labemi boMzantsi Afrika. iGEMS Medical Aid inamalungu angaphezu kwe-2.3 yezigidi
kungoku nje behleli ke bejonga into bana yintoni na inokwenzeka ukuze wonke umuntu oMzantsi Afrika afikeleleke kwicandelo lezempilo elikumgangatho ophezulu. Siyayazi ke into bana umongameli uCyril Ramaphosa phambi kokuba kubekho urhulumente wesixhenxe utyikitye umthetho owaziwa njenge-NHI. Nalo mthetho ke ubugxekwa kakhulu ngabantu abaninzi basawugxeka nangoku, kodwa ke umongameli uyivulile inyoba yoba kubekho uthethathethwano ke kuthethwe ngalo mthetho. Abameli abalapha abantu abazima selendibano namhlanje kuthethwa kanye ngale NHI nendlela eza kunceda ngayo ukuvala isithuba esiphakathi kwabantu abakwazi ukufikelela kwicandelo labucala banyangwe nabo bangakwaziyo ukufikelela. Umphathiswa we-Public Service and Administration uNkosi Mzamo Buthelezi uyivule ngokusesikweni le ndibano, nalapho ebechaza ukubaluleka kokufikeleleka kowonke kwicandelo lempilo elinomgangatho ophezulu. Le ndibano iza kuhlala intsuku ezimbini iphela ngomso. Sakuva ngomso ke into bana abathunywa balapha bazimase le ndibano bathethe bathini na ngokufikeleleka kwabemi boMzantsi Afrika ngokubuninzi babo kwicandelo lezempilo elikumgangatho ophezulu. Ndingulama Amatya weendaba ze-SABC eKapa. Amalungu emanyano zabasebenzi nomsa ngongelene eKapa ukuthabatha inxaxheba kuqhankqalazo lumanyeneyo kwicandelo lezokhuselo. Ezi manyano ziqhankqalaza ngaphandle kwamasango epalamente zikhalazela ukuba iinkampani azibahlawula abasebenzi imali zomhlalaphantsi nezemedical aid. Intatheli yethu Mlamli Maneli ilandele inqaku isepalamente eKapa. Singatsho sithi silapha epalamente kungoku njena nalapho ke imanyano zabasebenzi eziliqela ezisuka kwiimboni okanye kwinkampani zokhuseleko lwabucala zilapha ke zikhalazela imiba ethile ekuquka kuyo ungagqithiselwa kwemali yomhlalaphantsi kwabo basemagunyeni. Sizawuva ke ngoMr Philemon Mbape weSATAW ozasichazela kahle ukuthi yintoni kanye izikhalazo zabo abazisise apha epalamente kwi-Finance Portfolio Committee. Mr Philemon, siyabulela ngexesha lakho mhlekazi. Yintoni esibeka apha epalamente, yintoni itshisubunzi kanye? Greetings, sanibonani babukeli. Into esilethe lapha epalamente ku-Safety Portfolio Committee ukuthi sifuna uSira ongaphansi kwe-Safety Committee uqinise imithetho kulama company awanga-comply ne-main collective agreement. Kunama company amaningi awabhaliswe ngaphansi kukaSira awangadonsi imali ye-provident fund, awangadonsi imali ye-medical aid, awangabhadali abasebenzi ama-basic salary. Sithi-ke kuSira ku-Portfolio Committee uSira wakhiwe uwe ukuthi ulawule i-industry yabo nogada. In-industry yabo nogada ayingalimali ukhona wena Sira, kodwa siphinde sithi Sira abasebenzi abakwazi ukubhadala ama-R7.98 kuwe kuwukuthi uyi-regulator authority. Hamba uye ku-treasury uyothatha leyo mali ye-regulatory process, not from abasebenzi. So esidemandayo ukuthi with ama-immediate effect yekelani ukuthatha ama-R7 from abasebenzi. Siphinde sithi Sira ikhampani engacomply ungayinikezi icertificate soku-operator ku-industry. Yiloko esicelayo, and loko sidinga ukuthi kubhekwe i-Policy and Safety Committee. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo yakwazi ukubukela kwakhona lezi ndaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike, sewuba ukamcofa usubscribe sibongweza wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe
Izinga lengqesho kwicandelo lemisebenzi nezakhono ezikhethekileyo linyukile kwikoti yesibini nangona zingekabikho ntle izinto ngokupheleleyo kwingqesho yelizwe. Ingxelo ye-State SA yekoti yesibini ejongene nemiba yengqesho kweli candelo ibonisa ukuba ingqesho yenyuke nge-42,000 okanye 0.4% kwikoti yesibini xa kuthelekiswa neenyanga ezintathu zokuqala kulo nyaka. Le arhente yenkcukacha manani ithi oku konyuka kwezinga lengqesho kudalwe kukwanda kwecandelo leenkonzo zoluntu. Isiganeko esothusa ilizwe segatyana lomfana wakrwitsha wabulala abathengisa ngomzimba abathandathu kumbindi wesixeko saseRhawutini. Usifiso Mkhwanazi ugwetywe ubomi eqamene ngenqindi entolongweni kwiveki ephelileyo emva kokurhwebesha onongoko kwindawo iyisakhandla alungise kuyo imoto phakathi kwa-April no-Okthobha ka-2022. Phakathi kwamanqindi ancedileyo ukuba uMkhwanazi afunyaniswe netyala nguyise mzalayo nongomnye wabantu ababhaqa imizimbo eyonakalayo uthethe bucala nelijelo ngaphaya komdiyadiya. Ibali libi apho uSifiso Mkhwanazi wagqibela egwetywa ukuba aqamele ngenqindi entolongweni ngeziganeko zokugwinta uxudululu lwamahinyukazi. Kwiveki ephelileyo ijaji ebingusokhetje imchaze uMkhwanazi njengoyingozi emva kokuba wayefihle imizimba yonongoko kwiindawo ezahlukeneyo ze-workshop kayise. Le mizimba yabhaqwa emva kokuvakala kwevumba elibi. Uyise kaMkhwanazi uthethe okokuqala emva kokugwetywa konyana wakhe esithi uyayikhumbula imini ekwabhaqwa ngayo le mizimba. We called the police. Then when we asked the security what had happened, they said they saw the boy was apparently sentenced. They said they saw him with that lady who was being murdered. Kananjalo oko ebekuzimasa ukuxoxwa kwetyala ezivela indlela amaxhoba awabulawa ngayo nokudlwengulwa kwawo ngunyana wakhe. Like any other person who would have his son, trying to train him up, to upbring him like a right person, and then he ends up in such a disastrous mess, it would be very, very devastating. So nobody would like it. Kanti ke lo tata uthi akazisoli ngokunika ubungqina oburhintyela unyana wakhe esoleka ngelithi eneneni nguye owenza eso senzo sihlasimlisa umzimba. I had to go in a dock and testify all what I saw and then what I spoke to him as a father and what was his response concerning all these murders. Nakubeni bube luqilima ubungqina ngakuMkhwanazi uyise obenegalelo ekubeni eligatyana ligwetywe uthi yena wenza nje into elungileyo. Umongameli Cyril Ramaphosa ulumkise ngelithi ukuqina kwedabi phakathi kweIsrael neHezbollah eLebanon kuthetha ukuba ihlabathi liye ngokungakhuseleki nangakumbi. Umongameli benodliwano-ndlebe olukhethekileyo ne-SABC ngethuba equkumbela utyelelo lwakhe kwibhunga lezizwe ezimanyeneyo. Ugxininise ukuba ibhunga lezokhuselwa lithatha amanyathelo okunqanda le meko kuya kunyanzeleka ukuba ibhunga lezizwe ezimanyeneyo lingenelele ukuthintela imfazwe yehlabathi. Uphawule nangorhulumente wobumbano i-GNU esithi uzise umdla kuMzantsi Afrika uphela. Nanjengoko kukho iingxelo zokuba ngahle ilizwe lakwaSirayeli lihlasela ilizwe laseLebanon, kukho inkxalabo yokuba imfazwe ejoliswe eHamas eGaza ngoku iya ikhula nangakumbi kwaye oku kungakhokhelela kwimfazwe yehlabathi nempalalo gazi. We're in dangerous territory, and of course we would like various countries, particularly the United States, to make an intervention to make sure that this does not spill over, as it is now, to other countries in the region. Ebutsheni bale veki umongameli Cyril Ramaphosa udibene nomtshutshisi wenkundla yehlabathi ejongene nolwaphulo-mthetho i-ICC nojonge ukutshutshisa ilizwe lakwaSirayeli neHamas. We were encouraging him to do his work without any fear of favor or prejudice, because that is important for any prosecutor in the world to work under that type of thinking and legal framework. Kumba wase-Ukraine okaRamaphosa udibene nomongameli Volodymyr Zelensky bexoxa ngendlela ekufuneka iphele ngayo imfazwe kwanesidingo sokuba kubanjwe ingxoxo kunye neRussia. We were able to share with President Zelensky how we settled the apartheid nightmare. We settled it by parties that were pitted against each other to the death.
And when they both realized that they were not able to defeat each other, that's when the penny dropped, that the only way out was to have a negotiated settlement. Mongameli ukwaphawule ukuba ibhunga lezokhuseleko kufuneka likhawulezise ukusombulula ingxaki ezongamele ihlabathi. It should be reformed, and that's the heart of our message, that they should be reformed in the UN Security Council. Nanjengoko uMzantsi Afrika uza kongamela i-G20 ukuqala ngoDisemba, uza kuqwalasela izidingo zabemi beAfrika iphela. Ephawula ngorhulumente kazwelonke wobumbano uRamaphosa uthe i-GNU izise uzinzo kwaye yamkelwe nangabatyali zimali. We found the reception very positive and very warm and welcoming, much as people may have been a bit concerned before the elections, fearing what could happen in South Africa, but now people are much more relaxed. Mongameli Ramaphosa uthi nangona wawungaqina umnqwazi wabakhimkhanyo phambi konyulo likazwelonke malunga nekamva loMzantsi Afrika, kodwa uthi ngoku i-GNU yamkelwe ngabemi boMzantsi Afrika nalihlabathi. Sikubuze ngoluvo lwakho ngokuvela kwabaqeshi abebetsala umyinge we-7.5% kubasebenzi, kodwa ngoku abasebenzi abakwazi ukuqoma kwinkqubo ye-2 point kwimali yabo yomhlala phantsi kuba ayikho. Ze waphendula wenjenje mbukeli. Inhlungu le eyenzeke kwaba basebenzi, kodwa kuyacaca xa kwekade emhlophe ehlungwini ukuba aba basebenzi baye balivinjwa ilungelo labo lokwazi ngemali yabo esiwa kwingcawo yomhlala phantsi. Hayi msasazi, izinto zothusayo ezo kwaye izinto ezixhalabisayo. Andiyazi bana ke ngabantu abaphangela urhulumente abo ibeka phi ibala ngakurhulumente. Urhulumente nayo uyazitya imali zabantu. Kuba mna ndiyazi kwezi khampani ze-security loo nto leyo bendingayazi bakani napha urhulumente niyenzeka. Ibe xa funeka ibhelile ekleyimile ube ungekho nto. Make bacacise nyani etsala nje le mali bayitsalela uba iyaphi, bayayizidlela okanye bayithini, make bacacise. Msasazi wam, abantu abasemagunyeni mabangenelele kwamsinyana ukwenzela abantu azofumana imali zabo. Incedile ibe khona le nkqubo ka-2-point system. Abantu bebezozazi nini ukuba bathathe bathalela umyinge othile ibe ingayi ezingxoweni zabasebenzi. Iyethusa xa kuzawuxhatshazwa nabasebenzi bakarhulumente ngoba lo mkhwa wokungahoywa kwamalungelo abasebenzi uxhaphake kakhulu kwezi nkampani zabucala, noko i-human rights. Izike zizimvo zababukeli i-SABC ayinakuthwaliswa uxanduva ngazo. Ngoku masithi tsixatha kumagqabantshintshi ezithe zaqaqamba kwihlabathi, siziqale kumhlaba uhlangene eMelika. iMelika, iFrance kunye namahlakani azo ahlabe ikhwelo lokubekwa phantsi kwezikrweqe noqhoqhozwano ngogqonci phakathi kweIsrayeli neLebanon kuquka nempalalokazi yaseGaza. Oku kubhengezwe kwibhunga lomhlaba uhlangene. Israel does not seek a full-scale war. We have made our desire for peace clear to all those who are not blinded by hatred and political agendas. Kulindeleke ukuba inkulumbuso yakwaIsrayeli uBenjamin Netanyahu enze intetho kwintlanganiso yezizwe ezimanyeneyo. Rhwaqu eMexico emva kwemozulu emaxongo kulindeleke isichotho uJohn Adlakaze umbindi weli lizwe. Urhulumente waseMexico uvundlise abahlali ngelixa uninzi lushiyeke lumbanguza lungenayo nendawo yokufihla intloko. Akatha qelele eFlorida, isichotho uHelena ubekwa kwizinga lesine lembubhiso ulungiselela ukuhlasela. uFrankie Johnson nenkosikazi yakhe babhunqa kwisichotho sanyakenye uIdalia. I recognize you as well. Asiqweli ingqokoqho, umongameli Cyril Ramaphosa woMzantsi Afrika unqobanise intloko nomongameli Volodymyr Zelensky wase-Ukraine
kwingqungquthela yezizwe ezimanyeneyo eNew York. Ukanti ke uRamaphosa ubhengeze ukuba uMzantsi Afrika unethemba lokuba inkqubo yokuchebana induma kubekwe phantsi izikrweqe phakathi kweRussia neUkraine iqaphaxaphiswe ngamaqela achaphazelekayo. Ongqololo ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Indaba ziphethe mawethu nje utshaba lixesha masikhongozele zilandela kwelijelo ngolwimi lwenkosi enhle iSwati ngecala emva kwesihlanu xa lisiya kunina ukuze thina sibuye nezinkulu kwangolo likaphalo ngentsimbi yesixhenxe ukulala kwenkukhu makube chusibele.